Hola, estamos aquí con el pastor Oxo Park, le damos la bienvenida al Perú y él ha venido para cumplir con el liderazgo de la misión Buenas Nuevas, la cual él fundó, además del Campamento Mundial de Jóvenes, a los cuales les va a introducir y compartir la educación de la mentalidad. Ojalá que en el Perú podamos cambiar nuestra forma de pensar, nuestra mentalidad, la cual llevó a Corea a desarrollarse la pobreza hacia ser un país del primer mundo. Vamos a conversar con el pastor Oxo Park. Bienvenidos a un programa especial de Nativa. El día de hoy tenemos un visitante muy importante. Es el pastor Oxo Park, quien ha venido a visitarnos desde Corea. Oxo Park es el fundador de la misión Buenas Nuevas y también es fundador líder del campamento mundial juvenil. Tenemos la bendición de tener con nosotros al pastor Oxo Park para poder compartir una enseñanza con él, para poder entender cuál es el propósito que lo trae al Perú y poder hablarle a los jóvenes. Le damos la bienvenida al pastor Oxo Park y sobre todo agradecerle por estar aquí en el Perú. Muy buenas tardes, pastor Oxo Park. Estoy muy gozoso y feliz de poder participar en esta entrevista. Primero, bienvenido al Perú. 먼저 페루에 오신 것을 환영합니다. 감사합니다. Muchas gracias. Bienvenido al Perú y preguntarle por qué hacer este trabajo para los jóvenes, por qué hacer un campamento juvenil en un momento donde la juventud de repente está yendo por otros caminos. Usted está 근간에 compitiendo contra la 청소년들이 지금 tecnología. 많은 이렇게 잘못된 길들을 가고 있는데요. 목사님께서 왜 청소년들을 위해서 이런 일을 하시고 이런 캠프를 하시는지에 대해서 여쭤보고 싶습니다. 제가 저희들 교회에 있는 아이들이 있는데 Nosotros tenemos jóvenes en nuestra iglesia. 초등학교 학생들을 통해서 영어 공부를 같이 해봤습니다. Nosotros comenzamos a enseñarle el inglés a los que estaban en la escuela. 근데 초등학교 1학년, 2학년 한국은 6년 동안 공부하는데 이걸 아주 유창하게 잘했어요. Y enseñándole durante 6 años de primaria, ellos podían hablar muy bien el inglés, 초등학교는 학교 수업 시간이 적기 때문에 아이들 시간이 많아서 ya que cuando uno está en primaria hay más tiempo libre. 그래서 그 아이들이 한 6년 동안 영어를 너무 유창해서 우리 깜짝 놀랐어요. Nosotros nos sorprendimos del resultado que tuvimos porque ellos ya podían manejar muy bien el inglés. 그 교육은 어릴 때부터 잘해주면 굉장히 학생들이 좋아진다는 걸 알았어요. Por eso nosotros nos dimos cuenta la importancia de que hay que educar a los niños cuando son más pequeños. 그래서 저희들이 그런 교육을 시켰는데 특히 이제 마음의 세계에 대한 교육을 중점적으로 했는데 Y nosotros estuvimos inculcándole acerca de corazón. 어릴 때 이 마인드 교육을 받는 아이들이 자라면서 굉장히 좋아집니다. Nosotros nos dimos cuenta que enseñándole acerca de la educación del corazón desde pequeño podía dar gran resultado. 이제 전 세계 많은 국가가 대통령께서 저를 불러가지고 우리나라도 이렇게 해달라고 그랬습니다. Muchos presidentes de diferentes países me han invitado y me han pedido para que me encargara de los jóvenes de dichos países. 가장 중요한 초등학생들 교육 시간이 학교에서 교육 시간이 작기 때문에 Pero como el tiempo de clases en la primaria es menos, 그 공부를 다른 면으로 가르치기 굉장히 좋았습니다. era muy fácil de poder enseñarles a ellos otras materias. 또 학생들 교육 같이 보면 너무 행복해하고 즐거워했어요. También nos dimos cuenta que ellos a través de esa educación del corazón podían ser muy felices. 한국에 저희들이 그 어린아이들이 그 초등학생들 중학교를 저희 설립을 했는데 Y también nosotros establecimos colegios 세계 제일 좋은 중학교. y es el mejor colegio del mundo. 한국에 와서 보고 이런 학교가 있느냐고. Y las personas visitando el colegio se sorprenden. ¿Cómo puede haber un colegio así? Me dicen. 세계 제일 좋은 학교라고 모두 얘기해요. Y todos dicen al ver, al experimentar cómo es el colegio. 세상에 뭐 게임이나 어떤 잘못된 빠지기 전에 이 신앙하고 그 다음에 교육에 대한
그 시작을 했을 때 Antes de que ellos caigan a los vicios, a la tecnología, y nosotros le enseñamos acerca de la educación del corazón. 설립해가지고 지금 교육을 시작했는데 Y nosotros comenzamos con esta educación de la mentalidad 세계 여러 desde el 나라 colegio. 대통령이나 여러 나라 교육 관계자 와서 깜짝 놀랍니다. 이렇게 이런 학교 세계 제일 좋은 학교. Presidentes y ministros de educación y líderes que se encuentran en el área de la educación, al ver la educación que estamos ofreciendo, se asombran. 제가 하나님은 이 나라에 와서 여러 번 말씀도 전하고 했는데 Por la gracia de Dios, yo he podido visitar a este país varias veces y he podido compartir la 이 palabra. 나라에도 그런 학교를 만들고 싶고요. Y me gustaría levantar colegios así en este país. 아주 그 어릴 때 시간 여유가 있고 그 다음에 잘 받고 또 자기 확실한 선이 없을 때 좋은 길을 이끌면 아이들 굉장히 좋아진다. Y me di cuenta que cuanto más pequeños son los niños, pueden recibir mejor, pueden encaminarse mejor y pueden aprender y puede dar mejores resultados. ¿Cómo usted, pastor, descubre o encuentra este modelo educativo para poder compartirlo con los niños? Su país fue un país muy pobre hace 60 años. Cambió aprovechando precisamente el cambio que hubo en el mundo, y el Perú no pudo desarrollar como su país como era. Entonces, ¿cómo podemos dar un giro como país en valores, en principios y sobre todo en esta educación de la que usted nos habla para poder convertirnos en un país de futuro? 그리고 또 한국처럼 이렇게 저희 나라가 선진국이 될 수 있겠습니까? 교육은 그렇지 않습니다. La educación, sin embargo, es un poco diferente. 어린 아이들을 조금만 이해해 주면은 Si es que uno le entiende o comprende al niño, 기성 아이들 훨씬 더 좋아합니다. y ellos van a poder ser mucho mejor. 저희들 학교의 아이들은 아마 외국에 굉장히 많은 그 교육 관계자 와서 보고 이런 학교가 있는 깜짝 놀랍니다. Muchos líderes de diferentes países que se encargan en el área de la educación, viendo la educación que estamos ofreciendo, ellos se asombran, se maravillan. 초등학교는 그냥 집에서 살면서 이렇게 교회 왔을 때 조금씩 가르쳤고요. Por ejemplo, a los niños que estaban en la primaria, nosotros les dimos, digamos, unas clases, diríamos, de menos horas. 중학교, 고등학교는 직접 우리 학교에 와서 배우는데 학교 기숙사에서 생활하게 했어요. Y sin embargo, en el colegio nosotros estuvimos educándolos, dando clases, diríamos, a ellos en el colegio, que es en un internado. 많은 사람들이 와서 우리 학교 교육시키는 거 보고 깜짝 세계 최고의 학교라고 말해요. Y viendo el sistema que nosotros estamos ofreciendo, muchos se maravillaban. 아주 아이들이 선생님 가깝고 Ellos podían trabajar más de cerca con los 또 maestros. 종종 실수한 아이들 신앙 이야기 좀 하면서 돌봐주고 También para aquellos jóvenes que se equivocan, para aquellos alumnos que tienen algún error, y entonces se podía guiarle por medio de la fe. 한국엔 정부에서 모두 학비를 다 대주기 때문에 Por ejemplo, en el caso de Corea, la educación es gratuita 학교 돈 안 내고 다니는데 y uno sin pagar puede recibir la educación. 우리 학교는 정부에 지원해 주지 않기 때문에 Pero como nuestro colegio nosotros no recibimos, 기숙사비하고 학비를 받습니다. diríamos, un importe del gobierno, es un colegio particular. 근데 비율이 너무 높아 잘 못 들어옵니다. Pero como hay mucha competencia, no todos pueden entrar, uno 우리 tiene que 학교를 보면 rendir. 세계 이런 학교를 만들어야 한다고 생각합니다. Y todo el mundo al ver el sistema dicen, nosotros también en nuestro país también necesitamos este colegio. 기회 되면 저 한국에 꼭 한번 오셔서 보셨으면 좋겠어요. Espero que cuando se le permita la oportunidad nos visite sí o sí y 삶의 que 가장 vea. 중요한 마음인데 Lo más importante en la vida de uno es el 내 corazón. 마음이 돌아간 걸 끝게 잡기 어렵지만 마음 조금 움직일 때 조금만 잡아주면 Un corazón que ya está totalmente torcido es difícil de enderezarlo, pero cuando está por medio diríamos, de doblarse un poquito, si se lo encamina, si lo endereza, va a poder vivir una vida muy feliz. 그냥 큰 아이 너무 다른 아이들이
너무 고마워 행복해합니다. Y ellos recibiendo, diríamos, esa guía, tienen mucho agradecimiento y sienten mucha felicidad. 저는 앞으로 이제 교육 부분에 또 일을 크게 하려고 합니다. Yo quisiera trabajar grandemente en el área de la educación. 그리고 한국에는 그 마인드라고 하는 제가 그 책을 만들었는데요. También yo escribí el libro de la mentalidad. 사고하는 방법. Ahí aparece cómo uno tiene que pensar más profundamente, 그다음에 내가 저 자제하는 방법. cómo uno tiene que autocontrolarse. 이건 몇몇 가지 마음의 세계를 가르쳤는데 Y ahí escribí varios puntos. 그렇게 배우고 자라난 아이들 확실하게 다릅니다. Y aquellos jóvenes que han recibido esta educación podemos ver que son totalmente diferentes. Pastor, para educar a un niño necesita tener maestros y necesita ser hogar, unos padres que también estén educados. ¿Cuál es su estrategia para educar maestros? Entendido que el niño es más sencillo, pero el maestro es el que le va a enseñar, y padres que no han tenido esta educación. 선생님도 교육해야 되고 또 그 부모들도 교육해야 되는데 이 부분을 목사님 어떻게 하고 계십니까? 저들은 이제 저희 교회 안에서 많은 교사들이 있는데요. En nuestra misión hay muchos colegios, muchos profesores. 우리 교회 학교에 와서 일하는 교사도 있고 다른 학교 교사 저희들 그런 교사들 우리 스카우트 해가지고 우리 신화에 대한 이야기를 합니다. Están los hermanos que son de nuestra iglesia, también profesores que vienen de otro lado y nosotros le enseñamos acerca de la vida de fe a los maestros. 학생들도 학교 와서 일주일에 1시간 정도 신앙 시간을 가집니다. Y tenemos un tiempo como 1 hora a la semana de compartir la palabra con ellos. 대부분 해외에서 우리 학교 견학을 굉장히 많이 오는데 Y vienen muchas personas para ver cómo es el colegio. 지구엔 제일 좋은 학교라고 모두 다 그렇게 말. Y todos los que vienen y ven lo califican como el mejor colegio del mundo. 꼭 한국에 한번 오셔 우리 학교를 한번 봤으면 좋겠어요. Y ver va a ser realmente diferente. Espero que sí o sí nos visite a Corea. 너무너무 행복해하고요. Y ellos, los alumnos son muy felices 공부도 열심히 하고. y también ellos se esmeran en estudiar. 또 그 아이들끼리 여행도 보내고. También nosotros enviamos de viaje con los compañeros. 그래 하는 굉장히 좋습니다. Y hay muchas actividades diversas que realizan. 저희들 학교는 늘 정원이 넘어서 막 시험에 떨어지는 사람 많습니다. Pero como hay tanta competencia para el ingreso, hay muchos que no pueden entrar. ¿Cuántos años tiene este modelo educativo de la educación de la mentalidad? 지금 몇 년 되었습니까? 목사님이 이 교육 시스템을 사용하신 지요? 한 10년 가까이 된 것 같습니다. Aproximadamente 10 años. 10 años. Entonces ya tienen egresados. 그러면 졸업한 학생들이 있겠네요, 목사님. 예, 일반 대학 가고 하는데 Y ellos ingresan a las universidades 예, 참 좋습니다. y realmente son muy buenos. ¿Cómo usted es un hombre que ha contado su vida? Yo he visto el documental 제가 de su 목사님 다큐멘터리를 보았습니다. vida, que nació, ¿no? en un hogar pobre. 목사님 굉장히 가난한 집안에서 태어나셨고, Pero usted cambió. 하지만 목사님은 변하셨습니다. ¿Cómo cambió? ¿Qué le tocó su vida? 무엇이 목사님을 그렇게 변하게 하였습니까? Y poder construir una misión. 그래서 이렇게 이 세계를 위한 선교회를 만드실 수 있었습니다. 저는 이제 어릴 때, 저는 1944년생인데 Cuando yo era pequeño, yo nací en el año 1944. 그때 우리는 일본의 그 속국이었습니다. En ese momento nuestro país estaba bajo dominio de los japoneses. 일본 사람 아주 잔인하게 한국 사람 대했습니다. Y los japoneses fueron muy violentos, agresivos con los coreanos. 근데 1945년에 우리 일본에서 해방이 됐습니다. Y en el año 1945 nosotros fuimos libres del dominio japonés. 우리가 자유롭게 우리 학교가 있어 그렇게 됐는데. Y nosotros pensábamos que estábamos bien. 저는 어릴 때 이제 친구들 배가 너무 고팠습니다. Y cuando yo era pequeño yo pasé mucha hambre. 나무 밭에는 감도 친구들 올라가 따먹고. Yo a escondidas con mis compañeros, con mis amigos iba y robaba caquis. 사과나 과수원에 나무 사과도 따먹고. Iba a la huerta y robaba manzanas. 도둑질을 많이 했습니다. Y robé muchísimas veces. 그게 내 마음을 굉장히 괴롭혔습니다. Y eso
me afligió mucho mi corazón. 내가 매일 하나님 앞에 죄를 용서해달라고 기도했습니다. Y yo oraba todos los días a Dios para que me perdonara de mis pecados. 그러다 어느 날 성경을 제가 읽기 시작했는데 Pero un día yo comencé a leer la Biblia. 난 막연히 죄 용서해달라고 했는데 Yo simplemente pedía el perdón. 레위기를 딱 읽었는데 Pero leí la palabra de Levítico 깜짝 놀라 레위기 4장에 무슨 얘기냐면 y me sorprendí viendo lo que decía. 우리 죄를 사내에 자세히 기록되어 있어요. Está escrito muy detalladamente cómo nuestros pecados fueron expiados. 아, 이거 너무 신기하다. Ah, wow, qué maravilloso es esto. 그 제가 이걸 읽고 너무 깜짝 놀랐어요. Y yo me sorprendí demasiado. 레위기 4장에 뭐 이런 말씀이 En Levítico capítulo 4 dice así. 4장에 깜짝 놀란 말이 있습니다. Hay una palabra maravillosa. 여호와께서 모세에게 가라사대 이스라엘 자를 구하리라. 누구든지 여호와의 권위에 범한 자는 어떻게 죄 사함받는 자세히 있는 거예요. Habló Jehová a Moisés diciendo, habla a los hijos de Israel y diles, cuando alguna persona pecare por yerro en alguno de los mandamientos de Jehová, sobre cosas que no se han de hacer e hiciere alguna de ellas, y luego explica qué uno tiene que hacer para recibir la expiación del pecado. 전 막연히 그냥 죄 용서해 달라고만 기도했어요. Yo solamente oraba vagamente pidiendo el perdón de mis 이 pecados. 성경에 보니까 제사장이 죄를 보면 어떻게 제사하는 법이 있고 Pero decía aquí en la Biblia, si un sacerdote peca, ¿cómo tiene que hacer para limpiar sus pecados? 이스라엘 온 회중이 죄를 어떻게 제사하는 방법이 있고 Aquí dice, si la congregación de Israel peca, ¿qué tiene que hacer para recibir el perdón de sus pecados? 족장들이 죄를 어떻게 제사하는 Si 방법 el jefe peca, ¿qué tiene que hacer para recibir el perdón? 네 번째 평민이 죄를 보면 어떻게 제사하는 방법이 있어요. Cuarto, dice, si una persona del pueblo peca, ¿qué tiene que hacer para recibir el perdón del pecado? 여기 제사하는 방법이 전 그냥 죄만 사해 달라고 했는데 Ah, yo nada más pedía, perdóneme Señor, pero aquí decía claramente qué uno tiene que hacer para recibir el perdón del pecado. 죄를 사함받고 싶었습니다. Yo quería recibir el perdón de mis 내가 하는 pecados, 저주받기 싫고 porque yo no quería recibir la maldición de 제가 Dios. 그 레위 4장을 읽어보니까 Y leyendo Levítico capítulo 4, 만일에 평민이 죄를 범했을 때 si una persona del pueblo peca, 27절에 en el versículo 27, 그 허물은 암염소를 끌고 와서 암염소를 죽입니다. tenía que traer una cabra y degollar a la cabra. 암염 죽이지 암염소 머리 안술해서 Antes de degollar tenía que poner la mano sobre la cabeza de la cabra 잡아 죽이면 y luego degollar y ofrecer en holocausto. 그 염소가 피를 흘려서 죽인 그 피를 번제단 뿔에 바르면 죄가 사해지는 거예요. Y si después de degollar tomaba la sangre y colocaba en los cuernos del altar, de esa manera recibía esa persona la expiación del pecado. 그 염소는 예수님을 가르쳤습니다. Y esa cabra es la sombra de Jesucristo. 내가 지은 죄로 염소가 대신 죽음을 제가 사듯이 Como cuando uno peca y a través de la muerte de la cabra uno recibe la expiación del pecado. 예수님이 이 땅에 오셔서 우리 죄를 대신해 죽으시고 우리 죄가 사해졌다는 걸 정확히 알았습니다. A través de esta palabra yo pude conocer que a través de la muerte de Jesucristo mis pecados fueron expiados, perdonados. 아 그러면 이제 우리 죄가 예수님께 건너갔고 Ah, entonces nuestros pecados pasaron a Jesús. 예수 우리 죄에 대해 십자가에 못 박혀 죽으셨을 때 Cuando Jesucristo murió en la cruz 우리 온 세상 사람들의 죄를 위해서 벌을 당하셨습니다. y Él recibió ese castigo por toda la humanidad. 그럼 내 죄가 사해졌다고 되어 있습니다. Y decía en la palabra que mis pecados ya están perdonados. 아 이렇게 죄가 사해졌네. Ah, de esta manera fueron expiados. 예수님 오시는 양이나 소를 잡아가지고 제사를 드렸는데 Antes de la venida de Jesucristo, uno tenía que tomar la ofrenda como cabra o 예수님이 oveja, 우리 죄를 위해서 이 땅에 오신 하나님의 어린 양입니다. pero Jesucristo es el Cordero de Dios que ha venido por 그래서 nosotros. 이제 예수님이 어느 날 요단강에 갔는데 Cuando Jesucristo un día fue al río Jordán 세례 요한이 세례를 베풀고 있었어요. y Juan el Bautista estaba ofreciendo bautismo. 그 요한이 세례를 베푸는데 Y mientras que él estaba ofreciendo bautismo, 예수님 요한에게 나에게 세례를 주라 y 그랬어요. Jesucristo se fue junto a él y le dijo para que le bautice. 깜짝
Entonces se sorprende Juan el 당신은 Bautista. 하나님의 아들인데. Pero usted es hijo de Dios. 내가 당신 내게 세달을 다 하다는. Pero yo debo de ser bautizado por ti. ¿Y cómo tú vienes a mí? 그래서 이제 허락해라. Entonces Jesús le dice, deja ahora. 이래야 모든 의가 이루어진다. Porque así conviene que cumplamos toda justicia. 세례 요한이 예수님 머리에 안수하고 기도를 합니다. Y ahí Juan el Bautista pone sus manos y bautiza a Jesucristo. 그때 우리 인류의 죄가 예수 그리스도께 건너가요. En ese momento el pecado de toda la humanidad pasó sobre Jesucristo. 구약 시대에 죄를 서한 제사함밖에 양을 가지고 양의 머리에 안수해서 죄를 넘겨가지고 양이 죽으면 죄가 사해지는 것처럼. Como en el Antiguo Testamento, cuando uno cometía pecado, traía la cabra y a través de la imposición de mano pasaba el pecado y la cabra moría por el pecado de esa persona. 예수 요한에게 세례를 받으려고 하니까 Cuando Jesucristo quería ser bautizado No, por Juan el anda, Bautista, él 당신 decía, 하나님 no, 아들, 내가 당신 세례를 받아야 usted es hijo de Dios, yo debo de ser bautizado. 우리 예수님 말씀. Pero Jesús le 이제 dijo, 허락해라. deja ahora, 우리가 이와 같이 하여 모든 죄를 의를 있는지 porque así conviene que cumplamos toda justicia. 그래서 예수님 그때 요한 예수님 머리에 안수를 했어요. En ese momento Juan el Bautista puso la mano sobre Jesucristo y 근데 bautizó. 요한이 그 다음 날 요단강에 또 예수님이 오셨습니다. Al día siguiente, nuevamente Jesucristo pasaba, vino junto a él. 요한이 뭐라고 말하냐면은 ¿Y saben qué ha dicho Juan el Bautista? 여러분 여기를 보세요. Miren, he aquí. 세상의 모든 죄를 지원 하나님 어린 양입니다. Ahí está el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. 그래서 예수님 우리 죄를 지고 오셨습니다. Jesucristo cargó el pecado del mundo. Para eso vino. 십자가에 못 박혀 죽으실 때 우리 죄를 대신해서 못 박혀 죽었어요. Por eso cuando Él murió en la cruz, Él murió por nuestros pecados. 그때 우리의 죄가 사해진 것입니다. En ese momento todos nuestros pecados fueron perdonados. 구약의 속죄에서 그렇게 이루어지는 걸 봤습니다. Y yo vi cómo uno en el Antiguo Testamento de esta manera eran expiados los pecados. 양을 잡아 그림자로 이제 그 양을 죽여서 죄를 사했는데 Y anteriormente traía la cabra y a través de la imposición de mano pasaba el pecado. 그림자, 하나님의 어린 양 예수님의 그림자. Y todo eso era es la sombra de la venida de 저 Jesucristo. 이분야의 성경 무지무지하게 많이 읽었는데 Yo leí incontable de veces la 모든 Biblia 부분 다 찾아 읽었는데 y leí toda parte de la 예수님이 Biblia. 십자가에 못 박히실 때는 예수님 죄가 없었습니다. En realidad cuando Jesucristo en sí no tenía pecado. 우리 죄를 대신해 죽었습니다. Él nada más murió por nuestros pecados en vez de nosotros. 죽었으니까 Ya que Jesucristo murió en vez de nosotros, 난 아무것도 안 죄가 사해진 겁니다. entonces aunque yo no haya hecho nada, mis pecados ya fueron 성경 perdonados. 자세히 정확하게 그렇게 돼 있는 Si 거예요. nosotros miramos la Biblia detalladamente, está escrito claramente. 나는 죄를 많이 지었다. Yo cometí muchos pecados, 근데 지금은 죄가 없다. pero yo digo, yo no tengo pecado ahora. 예수님 십자가에 못 박히실 때 내 죄를 지워 죽으셨기 때문에 Porque cuando Jesucristo murió en la cruz, Él cargó todos mis pecados. 성경이 정확하게 그렇게 얘기하고 Y 있는 거예요. así está diciendo, así está escrito en la 내 죄가 Biblia. 사해졌네. Ah, mis pecados fueron perdonados. 그 성경에 보면은 Si vemos en la 그런 Biblia, 말씀 많은데 hay muchas partes que dice, 신약에서 예수 si vemos en el Nuevo Testamento, 로마서에 보면 si vemos en Romanos, 이런 3장 23절에 en Romanos capítulo 3, versículo 23, 모든 사람이 죄를 범하였으면 하나님의 영광이 되지 못하더니 por cuanto todos pecaron están destituidos de la gloria de Dios. 24절에는 En el versículo 24, 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 하나님을 값없이 어렵다 하신 모든 자들 siendo justificados gratuitamente por su gracia mediante la redención que es en Cristo Jesús. 예수님이 우리 죄를 위해 죽었기 때문에 Como Cristo murió por nuestros pecados, 우리 죄는 거기서 끝이 난 것이에요. entonces allí ya acabó nuestros pecados. 그래서 하나님 우리를 보고 의롭다고 말했습니다. Y Jesús, ¿qué nos dice? Dios nos dice que nosotros somos justificados. 24절에 En el versículo 24 그리스도 예수 구속으로 말미암아 하나님 오늘 값없이 너 의롭다. dice, siendo justificados gratuitamente por su gracia mediante la redención que es
es en Cristo Jesús. ¿Qué nos está diciendo? Tú eres 아니, justificado. 성경이 얘기했습니다. En la Biblia Dios nos habla. 옥수박 너 깨끗해. Oxupar, tú eres limpio. 이제 씻어졌어. Tus pecados ya fueron perdonados. 또 그렇게 얘기합니다. Y entonces yo digo, 내가 벌받은 벌을 예수 다 벌받았기 때문에 como el castigo que yo debía de recibir lo recibió 당신의 Jesús, 지은 모든 죄는 이미 형벌이 끝이 났다. entonces todo el castigo que usted debía de recibir ya acabó. 그래서 하나님 당신을 보고 의롭다, 죄 없다고 하신다. Por eso Dios dice, Jesucristo que dice, que usted ya no tiene más ningún pecado. 너무 놀라운 말씀입니다. Esta palabra realmente es maravillosa. 예수 내 죄를 위해 죽으시러 왔고 Jesús vino para perdonar nuestros pecados 죽으시면서 y muriendo en la cruz. 내가 받을 죄의 벌을 다 벌받으신 것입니다. Y Él ya recibió el castigo en vez de nosotros. 이제 그러면 우리가 제가 다 사야지 할 일이 뭐가 있어요? Entonces, ya que nuestros pecados ya fueron perdonados, ¿qué más tenemos que hacer nosotros? 그래서 저는 그때부터 예수 나와 같이 계시면서 일하는 게 너무너무 귀하고 아름다웠어요. Y desde ese momento yo vi cómo Dios me acompañó, cómo Dios trabajó en mi vida 그래서 저는 maravillosamente. 늘 설교할 때 우리가 죄를 짓지 않으려고 노력해서 되는 건 아니다. Y yo siempre comparto en la iglesia, digo que no, el pecado no se limpia por medio de nuestros esfuerzos. 많은 죄를 지자 막 노력하지만 죄를 안 짓는 한 명도 없습니다. Aunque uno se esfuerza para no cometer pecado, pero no hay ni una sola persona que no cometa 그 죄를 안 짓는 pecados. 노력은 그거는 실패를 한 것입니다. Y quiere decir que a través de ese camino del esfuerzo, tratando de no cometer 죄를 pecado, 지었는데 ese camino es imposible. Uno 이 cometió 죄를 pecado, 예수님 십자가에 못 박혀 죽었기 때문에 pero como Jesucristo ya murió pagando la paga por ese 하나님 pecado, 의롭다고 말했습니다. por eso Dios me dice a mí que yo soy justificado. 성경에 그렇게 돼 있어요. Así está escrito en la Biblia. 모든 사람이 죄를 범해서 하나님의 영광에 이르지 못하더니 Por cuanto todos pecaron y están destituidos de la gloria de Dios, 그리스도 예수 안에 구속으로 말하면 하나님 은혜로 값없이 의롭다 하심 얻은 자들. dice siendo justificados gratuitamente por su gracia mediante la redención que es en Cristo Jesús. 하나님 나를 보고 의롭다고 하셨네. Ah, Dios mirándome a mí dice que yo soy 그럼 난 justificado. 의로운 거야. Ah, entonces yo soy justificado. 나 오늘 말씀드립니다. Y yo le digo, 하나님 당신 모두 그렇게 말했어. Dios dice lo mismo para usted. 네 죄가 씻어졌어. Ah, tus pecados ya 예수 fueron 십자가의 lavados. 모든 죄 형벌이 끝났어. Ya terminó toda la sentencia, todo el pecado en la cruz. A través de la sangre de Jesucristo ya acabó el pecado. 이거 믿었습니다. Yo creí en esto. 나 죄 많이 지었다. Sí, yo cometí muchos pecados. 내 죄의 벌다 벌받은 내 죄는 끝났다. Pero Jesucristo recibió todo el castigo, toda la sentencia en vez de mí. Entonces ya terminó el pecado. 내 마음이 한 마음이 됐어. Desde ese momento mi corazón se unió con el corazón de Dios. 하나님 마음이 내 마음에 흐르면서 Y fluyendo el corazón de Dios en mi 내가 corazón. 다른 사람이 될 수밖에 없어. Y yo no podía menos que ser otra persona. 오늘 많은 사람들 죄를 짓지 마라, 죄를 지면 안 된다 이야기하는데 Muchas personas dicen, no hay que cometer pecado, no hay que cometer maldades. 그 말이 이미 필요가 없네. 이미 우리는 죄를 지었기 Pero en 때문에. realidad no tiene sentido esas palabras porque nosotros ya cometimos pecado. 지금 우리가 들어야 할 목소리는 Entonces la voz, lo que nosotros debemos de escuchar, 너는 죄를 지었어. si tú has cometido 넌 pecado, 멸망을 당해야 돼. si tú eres digno de recibir la perdición, 예수님이 대신 저주를 받았어. pero Jesucristo ya recibió la maldición en vez de ti. Él ya derramó la sangre en la cruz. En ese momento ya acabó con tu pecado en la cruz. Y Jesús, Dios dice que tú eres justificado. 성경이 그렇게 말하고 있어. Así está diciendo en la Biblia. 그날부터 저도 그렇게 믿었어요. Desde ese día yo creí en la palabra. Ah, yo soy justificado. 놀라운 것은 Lo maravilloso es, 그때 내가 하나님의 말씀을 받아들인 cuando ese momento yo acepté la palabra de Dios. 하나님의 마음이 내 안에 와서 나를 이끌기 시작해. Y desde ese momento el corazón de Dios empezó a guiar mi corazón. 그래서 눈이 밝아지기 시작했고 Y se abrieron mis ojos para poder entender la palabra. 난 그러면 세계 최고의 성경 전문가로 인정을 받고 있어요. Y por eso estoy siendo reconocido como el que conoce mejor la palabra de Dios. Es algo muy sencillo. 이제 사람들은 예수님이 우리 죄를 위해 죽었다고 그럽니다. Las personas dicen, Jesucristo murió por nuestros pecados. 이 나라도 모두 그렇게 말하죠. Aquí también, las personas de aquí también dicen eso, ¿verdad? Sí, yo lo comparo con Jesús pagó la deuda, pero nos gusta ver si la podemos pagar varias veces cuando la deuda ya está pagada.
nosotros ya le pagamos la deuda al banco. Sí. ¿No? Jesús ya pagó esa deuda. Sí. Yo ya no tengo que pagar la deuda 2 veces, 3 veces, 4 veces, así y a mismo. veces repetimos porque estamos encerrados, ¿no? En no conocer la palabra. 은행에 만약에 빚이 있으면은 누가 그 은행의 빚을 다 내주었으면은 끝이 나는 건데, 근데 네. 어떤 사람들은 계속 그것을 이렇게 내야 된다고 이렇게 생각을 합니다. 예, 예수님이 다 똑같습니다. 내죠. Es lo mismo. 저는 제가 뭐 착한 일 한 게 아니고 Yo no he hecho algo bueno. 죄를 뭐 옛날에 나머지 사과도 따고 감도 따고 했는데 Yo robé mucho, robé frutas, robé manzana, caqui, 죄인이 맞습니다. pero ciertamente soy pecador. 내가 벌 받을 벌 예수 십자가에 다 벌 받았기 때문에 Pero Jesucristo recibió el castigo que yo debía de haber recibido. 저는 다 씻어졌어요. Por eso soy limpio. 성경이 그렇게 말해요. La Biblia lo dice así. 모든 사람이 죄를 보면 하나님 영광 이루지 못하더니 Dice, por cuanto todos pecaron y están destituidos de la gloria de Dios. 24절에 Versículo 24 그리스도 dice, 예수 하나님 구속으로 말미암아 Dice, 하나님 siendo 은혜로 값없이 어렵게 되었다. siendo justificados gratuitamente por su gracia mediante la redención que es en Cristo Jesús. 하나님이 당신을 의롭다고 그랬어요. Dios le dice a usted que usted es justificado. 당신 죄를 지었을 겁니다. Me imagino que usted habrá cometido 근데 그 pecados. 죄를 그냥 다 담당했기 때문에 Pero como Jesucristo ya cargó todo, se hizo cargo de todos esos pecados, 의롭다만 죄 없다는 이야기입니다. ¿qué significa que usted es justificado? Quiere decir que usted ya no 너 tiene más 죄가 pecado. 없어졌어. Ah, ya no tiene más pecado. 나 하면 나에게 말씀하셨기 때문에 Como Dios me ha dicho a mí, 나 죄가 없습니다. entonces yo digo, yo no tengo más pecado. 예수님 내 죄 다 벌받아 돼 있으니까. Aquí dice que por la redención que es en Cristo Jesús, soy justificado. 그말 그에 받아들였는데 Y nada más acepté esa palabra. 그때 하나님의 말씀이 내 마음에 나를 끄기 시작했어요. Desde ese momento el corazón, la palabra de Dios comenzó a guiar mi 이 vida. 분야에 세계 최고로 인정을 받고 있고 Y en esta área soy reconocido como el mejor. 해마다 많은 교회가 우리 교회 와서 집회 한번 해달라고. Y en muchas iglesias me piden para que vaya y comparta la palabra de Dios en su iglesia. 지난 연말에 인도에 가서 집회를 했는데 El año pasado, fin de año, fui a India para compartir la palabra. 수많은 사람이 죄사함을 받았어요. Muchísimas personas recibieron el perdón de sus pecados. 똑같은 이야기입니다. Y es lo mismo. 하나님 예수님은 우리 죄를 죽었어. 우리 죄를 대신했는데 Cristo murió y murió en vez de nosotros. 그래서 제가 사실 맞는데 Ciertamente mis pecados fueron perdonados, 죄 용서해 달라 그래. pero las personas piden el perdón, 죄는 다 사해놨는데 siendo de que todo el pecado ya está limpio, ya está lavado. 예수 십자가에 죽으면 그냥 죽은 게 아니라 우리 죄를 전부 사하고 죽었기 때문에 Jesucristo no murió por morir, sino que Él murió para que nosotros podamos recibir el perdón de nuestros pecados. 그냥 예수를 믿지 말고 No hay que creer vagamente a 우리 Dios, 죄 벌을 다 벌받으신 예수님. sino hay que creer en Jesucristo, quien ha recibido el castigo en vez de nosotros. 예수님 당신 죄를 위해 죽었고 Jesucristo murió por todos sus pecados, 당신 하나도 아니고 다 씻어버렸습니다. no ha dejado ni un ápice de pecado en usted, 그래서 limpió 너는 totalmente. 의롭다고 여기겠어. Por eso en la palabra dice que usted es 24 justificado. ¿Puede leer lo que dice en el versículo 24? Siendo justificados gratuitamente por su gracia mediante la redención que es en Cristo Jesús. 그렇게 돼 있죠. Así está escrito, ¿verdad? 너 의롭다고 하나님께서 Dios dice que usted es justificado. 여기 말합니다. Así lo dice, esto es la 하나님 evidencia. 재판장인데 Dios es el juez 너 의롭다고 그랬으면 y si Dios dice tú eres justificado, 당신은 의로운 겁니다. quiere decir que usted es justificado. 그걸 믿는 겁니다. Y eso es lo que hay que creer. 그걸 믿었을 때 하나님 나와 같이 역사하실 수 있습니다. Cuando uno cree en esa palabra, Dios puede manifestarse con su poder. 이제 문제는 뭐냐면 ¿El problema cuál es? 오늘 많은 사람이 아이고 하나님 죄 용서해 주십시오. Hoy en día muchas personas piden el perdón. Señor, perdóneme de mis pecados, perdóneme. 여기서 의롭다고 하는데 Siendo de que en la palabra ya dice que somos 예수 다 justificados. 했는데 Siendo de que Jesucristo ya pagó la paga. 죄 용서해 달란 말은 Y el hecho de que uno diga, perdóneme de mis 예수 죽은 pecados, 걸안 믿는다는 얘기죠. quiere decir que yo no creo que Jesucristo haya muerto por mi pecado. 예수님 가장 마음 아파하시죠. Y eso es muy doloroso para Jesucristo.
그래서 저는 그렇게 가르칩니다. Por eso yo enseño así. 여러분 생각을 버리세요. Desechen su pensamiento. 성경 말씀을 믿으세요. Crean en la palabra de la Biblia. 하나님이 당신 보고 의롭다 깨끗하다 하지 않습니까? Dios dice claramente que usted es limpio, que es justificado. 하나님 거짓말합니까? ¿Acaso Dios miente? 아니지요. No. 여러분 의롭습니다. Entonces, ustedes son justificados 예수의 피로 말미암아 mediante la sangre de Jesucristo. 영원히 씻어졌어요. Todos nuestros pecados fueron limpios para siempre. 그것을 증거합니다. Eso es lo que yo testifico. 이제 수많은 저희들 교회 성도는 우리나라 참 많은 성도들이 이 말씀을 내 죄 씻어졌고 이렇게 믿을 때 Y cuando muchas personas creen en esta verdad de que todos sus pecados hayan sido lavados, 그때 하나님과 우리 마음이 하나가 되고 en ese momento nuestros corazones se unen con Dios 하나님 마음이 우리 마음을 끌어서 이끌고 가는 y el corazón de Dios empieza a guiar el corazón de las 삶이 personas. 밝아지고 Uno llega a tener un corazón más brillante, llega a tener un corazón santificado. 나타가 오늘 많은 교회는 예수 십자가에 못 박혀 죽었지 우리가 죄인이라고 그래요. Hoy en día muchas iglesias aún ellos dicen que Cristo murió por nuestros pecados, pero aún piden el perdón. 그 말은 예수님을 모욕하는 거예요. Eso es realmente menospreciar, ignorar a Jesucristo. Eso significa de que Jesucristo murió en vano. 그래서 실패하지 않았습니다. Jesucristo no murió en vano. 우리를 명백하게 씻었어요. Jesucristo limpió claramente todos nuestros 그걸 pecados. 믿는 것이 예수를 믿는 거예요. Creer en esa verdad es creer en Jesucristo. 이 전부 다. Esto es todo. Y este es el principio, que si no somos libres o no entendemos que somos libres, no podemos educar a la mentalidad. 그러면은 우리가 죄에서 자유롭지 못하면은 이 마인드가 변할 수 없다는 Si no, la 거네요. mentalidad será 그러니까 esclava. 마인드. 이제 우리가 죄 자유롭지 못하면 하나님 안 믿는 거죠. Porque si uno no es libre del pecado, entonces quiere decir que no cree en Dios. 로마 3장 23절에 En Romanos capítulo 3 versículo 23 모든 사람이 dice, 죄를 보면 하나님 영광 이루지 못했는데 por cuanto todos pecaron y están destituidos de la gloria de Dios. 24절에 En el versículo 그리스도 24 예수 안에서 구속으로 말미암아 dice, siendo justificados gratuitamente por su gracia, 의롭다 하심 얻은 자들. mediante la redención que es en Cristo Jesús. 하나님 말씀 너 의로워. Dios es quien dice, tú eres justificado. 그게 딴 말 들으면 안 돼. Entonces no hay que escuchar otras voces. 당신은 의롭다면 나 의롭습니다. Señor, si es usted que me dice que soy justificado, entonces soy justificado. Porque yo sé que usted no miente, Señor. 봐, 여기 성경 하나님 당신 너 의롭다고 돼 있잖아. Y entonces le muestro, ¿no? Mira lo que dice que tú eres justificado 네 죄는 gratuitamente. 예수님 대신 벌 받아 주고 너 의로워. Y entonces, ¿por qué? Porque Jesucristo murió en vez de ti. 그때 예수 십자가에 못 박혀 죽으실 때 그때 우리 죄가 끝이 났어요. Cuando Jesucristo murió en la cruz, ya acabó con todo el pecado. 난 그걸 모르고 늘 어릴 때 죄 용서해 달라고 했어요. Yo cuando no sabía eso, pedía el perdón todos los días. 오늘 이 성경을 봤어요. Pero un día, leyendo la palabra, 날 보고 의롭다고 하셨네. yo me di cuenta, Dios me dice que soy justificado. Entonces soy justificado. 하나님 하시면 의로운 거야. Pero si es Dios que me dice que soy justificado, entonces soy justificado. 예수님도 믿고 Creyendo en Jesús, 의롭다는 그 말씀도 믿었습니다. yo creí en Jesucristo y creí en Dios que me dijo estas palabras. 내 나쁜 짓 했잖아. 나 어제 사과 따먹었잖아. 그 죄가 있잖아. Pero tú robaste manzana y muchas cosas más. 죄안 지은 사람 누가 다 있지? Entonces, ¿quién no ha cometido pecado? Todos cometemos pecado. 그럼 너도 죄인이잖아. Tú eres pecador también. 맞아. Cierto, 죄인이었는데 era pecador. 예수 내 죄벌 다 벌받아 기도한 죄인이 아니야. No soy más pecador porque Jesucristo ya limpió, pagó la paga en vez de mí. 예수 십자가에 못 박힌 내 죄인이면 예수 실패한 것밖에 안 되지. Si Jesucristo murió en la cruz por mi pecado y si yo digo que soy pecador, entonces estoy diciendo de que Jesucristo fracasó en la cruz. 실패하지 않았어. Jesús no fracasó. 확실하게 우리 죄를 사. Ciertamente limpió nuestros pecados. 저는 이 사실을 믿었어요. Yo creí en esta verdad. 16살 때. Y cuando tenía 16 años, aunque robé mucho y aunque dije muchas mentiras, 믿었을 때 pero cuando yo creí en esta palabra, 예수님 내 안에서 같이 일하세요.
Y Dios comenzó a trabajar en mi corazón. 전 세계 사람이 이 사실을 증거합니다. Y yo estoy testificando, compartiendo este testimonio para las personas del mundo. 회개 무슨 일에도 안 됩니다. Hagamos lo que nosotros hagamos para el perdón de pecado. Por nosotros no podemos. 싹은 사망이에요. La paga del pecado es muerte. 그 예수님 내 대신에 사망을 당했어요. Y por eso Jesucristo murió, pagó la paga en vez de mí. 모든 사람이 이제 죽으셨죠. ¿Y por qué Jesucristo murió por todos nosotros? 우리는 죄가 없습니다. Por eso nosotros no tenemos más pecados. Y yo creo en eso. 워낙 대부분 교회 다니면 예수 우리 죄로 죽었다 하면 자꾸 죄 용서해 달라고. Y muchas personas hoy en día dicen, Jesucristo murió por nuestros pecados. Y dicen, perdóneme de mis pecados. 이미 죄 용서했는데. Siendo de que todos nuestros pecados ya fueron perdonados. 기억도 안 한다 그랬는데. Dice en la palabra que nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. 안 믿습니다. Pero las personas en vez de creer en la palabra, creen en su pensamiento. 이걸 모르는 게 아니고 알면서도 깨우쳐지질 않았어요. Es que no lo saben, aunque lo saben, no tienen ese entendimiento. 그래서 저는 이야기 가는 데마다 이렇게 자세히 설명 가르치죠. Por eso, a donde yo vaya, yo explico detalladamente. 이번에 한 수없이 많은 모임 집회를 했는데 Y yo hace poco tuve un gran seminario 그 교회에서 세계 제일 큰 교회라 하더라고요. y me dijeron que es una de las iglesias más grandes de ese país 인도에 있는 교회인데 y es una iglesia de India 제가 집회를 했어요. y realicé seminario 작년 말에 y el año pasado, el fin de año. 많은 제사모 너무 기뻐요. Muchas personas recibiendo el perdón de sus pecados estaban muy felices. 믿는 겁니다. Es creer. 예수 우리 죄를 죽었으면 Si Jesucristo murió por nuestros pecados, 우리가 사해졌는데 entonces nuestros pecados ya fueron lavados. 죄인이라 하면 말이 안 되지 않습니까? Entonces, si uno dice que aún tiene pecado, no tiene coherencia. 이제 예수님을 믿어요. Hay que creer en Jesús, 십자가에서 en la cruz, 우리 죄를 대신해서 en vez de nosotros. 흘려 죽으셨기 때문에 Murió derramando su 죽기는 sangre. 예수님 죽으셨지만 Aunque quien murió fue Jesús. 결과는 내 죄가 사해졌어요. Pero en realidad, ¿cuál fue el resultado? Murió por mi 그래서 pecado. 예수님 감사합니다. Por eso tengo agradecimiento a 저는 Jesús. 죄를 많이 지었습니다. Yo cometí muchos pecados, 이젠 죄인이 아닙니다. pero ya no soy más 진짜 pecador, 내 죄가 사해졌고 porque mis pecados fueron perdonados en la 제가 cruz. 그 사실을 믿었어요. Y yo creí en esa palabra. 그때 예수님하고 나하고 한 편이 됐어요. En ese momento, yo estuve del mismo lado que Dios. 다른 사람은 예수님 네 죄를 왜 죽었어? Muchas personas dicen, sí, Jesucristo murió por tu pecado. 그럼 내 죄가 다 사해지는데 주여 죄인을 용서해 주십시오. Entonces uno tiene que decir, mis pecados ya fueron lavados, pero ¿qué hace? Pide el perdón, Señor, perdóneme de mis pecados. 아니 네 죄를 왜 죽었어? 네 죄 사해졌어. Uno le dice, le habla, no, Jesucristo ya murió por tu pecado, tú eres limpio. Pero uno dice, Señor, perdóneme de mis pecados. 예수 죽음을 안 믿는 거예요. No cree en la muerte de 그 Jesucristo. 사람 저주를 받아요. Esa persona no puede menos que recibir la 오늘 maldición. 대부분 교회가 그렇게 하고 Hoy en día muchas iglesias están haciendo 제가 eso. 이런 복음을 전하면서 Yo compartiendo este evangelio 전 세계가 이 복음을 듣는 거예요. y el mundo entero está escuchando este evangelio. 제가 엔라세 방송이라는 방송 있죠. Hay un canal llamado Enlace. 이 아주 유명한 방송이죠. Tengo entendido que es muy reconocido. 오래전부터 우리 방송을 방송하기 시작했어요. Desde hace tiempo, muchos años atrás, está emitiendo mi prédica. 지금도 방송에 나갑니다. Yo tengo entendido que hasta ahora sale mi prédica. 정말 감사합니다. De verdad estoy muy 세계 agradecido. 많은 방송국이 제 설교를 방송하고 있는데 Y en muchos canales está saliendo mi prédica al aire. 수많은 방송이 굉장히 기뻐하면서 복음을 전합니다. Y yo con un corazón agradecido y gozoso sigo predicando la palabra. 나는 죄를 사해 달라고 기도하지 않습니다. Yo no pidiendo para que me perdone de mis 우리 pecados. 죄를 사하려고 예수님 대신 죽었으니까. ¿Por qué? Porque Jesucristo ya murió pagando la paga de todos mis 죄를 pecados. 사한 걸 믿어야 하는데 Uno tiene que creer de que los pecados ya fueron pagados. 죄를 위해 죽어줬는 죄 용서에다가 매일 Jesucristo ya murió, ya pagó por la paga del pecado, pero muchas personas siguen pidiendo el perdón. 웃기는 이야기죠. Realmente es inentendible. 많은 사람이 그런. Muchas personas viven así. 제가 이야기를 내가 잘 몰랐는데 죄가 사해진 게 맞네. Muchas personas no lo conocían, no lo entendían y cuando uno escucha dice, de verdad, ciertamente mis pecados ya fueron perdonados. Entonces yo ya no soy más pecador. 당신 죄인입니까? ¿Usted es pecador? 예, 그렇습니다. Así 그렇게 mismo, así es.
왜 예수님을 믿는 그겁니다. Eso es creer en Jesucristo. 내 죄를 위해 죽어줬는데 Si es Jesús que murió por mi pecado. 죄인이라는데 예수 죽었다는 얘기인데. Si yo digo que aún tengo pecado, quiere decir que Jesucristo murió en 난 죄가 vano. 많은데 예수 내 죄를 위해 죽었기 때문에 내 죄는 끝났습니다. Yo tenía mucho pecado, pero como Jesucristo ya pagó la paga en vez de mí, yo ya no tengo más pecado. 그래서 하나님 나와 함께 하고 계세요. Desde ese momento Dios está conmigo. 누구든지 예수님 피가 내 죄를 사한 걸 믿어야 하는데. Sea quien sea, nada más debe de creer que la sangre de Jesucristo ha limpiado su 예수 내 pecado. 죄를 위해 죽었다 하면 난 죄인이라 하니까. Pero diciendo de que Jesucristo murió por mi pecado y dice, yo soy pecador. 그 죽었다는 얘기밖에 안 돼. ¿Eso qué significa? Ah, Jesucristo murió en vano. 사는데 전부 다 사탄에게 속고 있어요. Muchas personas son engañadas por Satanás. 예수 우리 죄를 위해 죽으셨고 Jesucristo murió por nuestros pecados. 그때 우리 죄가 다 사용했어요. En ese momento ya acabó, ya limpió todos nuestros pecados. 제가 이런 설교를 합니다. Yo comparto esta palabra. 미국에도 60개 방송에 매주마다 내 설교 내고 En 60 canales en Estados Unidos se transmite mi prédica. 그리고 현재 전 세계 많은 나라 방송국 제 설교. Y en muchos países más se transmite mi prédica a la semana. 내가 알기로 옛날에 방송 오래전 몇 년 전부터 한 10몇 년 전부터 방송. Y yo tengo entendido que en el caso de Enlace, más de 10 años que están transmitiendo mi prédica. 제가 에스파뇰 몰라 들어보지 못했는데. Y como yo no entiendo español, yo no entré a ver. 지금 나오고 있어요. Yeah, 목사님. 예, 나오고 있어요. Y hasta ahora está saliendo mi prédica. 정말 감사. Realmente estoy muy agradecido. Gracias a usted. 목사님께 이렇게 감사를 드리고요. 저희 일요일 날 저희 방송국에서도 나티바 방송국에도 목사님의 말씀이 계속 나가고 있습니다. 예, 감사합니다. Muchísimas gracias. Después del fútbol. 한데 저기 축구 경기 다음으로 이렇게 나가고 있습니다. 예, 감사합니다. 한국에 한번 오시오. 우리 교회도 한번 보시고. Y quisiera que nos visite y así va a poder ver nuestra 우리 iglesia. 학교 한번 구경하시고. También va a poder ver cómo es el colegio que tenemos. Encantado y desearle muchos éxitos al coro Gracias, el cual hemos podido ver su calidad, su profesionalismo y el nivel, el más alto nivel mundial que tiene. 모든 일 잘 되시길 바라고요. 그리고 그라시아 합창단 또한 이렇게 모든 일이 잘 되길 바랍니다. 이 그라시아 합창단이 최고의 이렇게 합창단이라는 것을 이렇게 알 수 뭐든지 있었습니다. 정확하게 배우는 거예요. Todas las cosas, si uno aprende con exactitud, es así. 제 딸이 음악을 너무 좋아해가지고 A mi hija le gustaba mucho la música. 음대 들어가고 싶었는데 Ella quería entrar para estudiar la música, 음대는 돈이 너무 많이 들어서 pero en ese entonces era muy costoso esa carrera 가나다 학교를 못 보냈습니다. y nosotros no podíamos enviarle a esa 제 딸이 universidad. 자라서 Ella creciendo, 이제 러시아에 가서 ella fue luego a 제가 Rusia 일해가면서 공부를 했습니다. y trabajando ella estudió. 그래서 그라시아 합창단 단장이 됐어요. Y ahora ella es directora del coro Gracias. 지금 세계 최고의 합창단이 됐어요. Ahora es el mejor coro del mundo. 이번에 다는 못하고 몇 명이 왔는데 Y no pudimos venir, todos los integrantes vinieron solamente unos cuantos, pero estoy muy agradecido. 제가 남미 자주 오고 싶고요. Yo quisiera visitar más a menudo a 이번에 초대해 Sudamérica. 주셔서 너무 감사하고 Muchas gracias por esta 앞으로 invitación 또 계속 우리가 자주 이 남미 오겠습니다. y espero poder visitar más a menudo a Sudamérica. 한국도 꼭 한번 우리 학교도 보고 Y, 교회도 왔으면 좋겠어요. y me gustaría que usted pueda ver cómo es con más detalle tanto la iglesia y el colegio. mensaje va a estar todas las semanas, que es lo más importante, ¿no? 제일 중요한 것이 목사님이 하시는 이 말씀이 매주 일요일마다 이렇게 나갈 겁니다. 감사합니다. Muchas gracias. Gracias a usted y que todo salga maravillosamente bien. 모든 일들이 정말 잘 마무리가 되기를 당연히 바랍니다. 하나님의 큰 일입니다. Realmente esto es gran obra de Dios. 하나님이 기뻐하시겠습니다. Y Dios estará muy contento por lo 남미에 que 앞으로 hace. 큰 복음이 없어 일어나길 바랍니다. Y espero que Dios pueda trabajar grandemente en Sudamérica. 자주 오겠습니다. Voy a venir más a menudo. 감사합니다. Muchas gracias. 이번 여름에 한번 저희들 캠프할 때 한번 꼭 오셨으면 En verano nosotros realizamos nuestro campamento mundial. 감사합니다. Muchas gracias. Bueno, ha sido el pastor Oxo Park, líder de la misión Buenas Nuevas, fundador del movimiento del Campamento Mundial de Jóvenes y también del coro del mundo. Lo he escrito el coro Gracias, que ustedes los van a poder ver este martes
en vivo desde el Parque de la Exposición. Muchas gracias y hasta una nueva oportunidad.